Ado friend chong tini horo paitwi himani abo luita kwran oro 100 gram tongo. Obo 40 taka hwnkhe bwswk lai kg 800. Obo kwnani ko. Asuri. Obo asuri pa asuri. Obo khe kg 400 obo hwnkhe. O swnamma kwtal si kona kisi kisi hai si ko. Bokhorok chak twi se mano bono. Chakri tha se mano. Mo hwnkha khe aswk kwran. Obo khe packet o 10 taka. Obo risum, obo hwnkhe 300 gram 20 taka. Risum le dam kom phing phiko taisa. Thaichuk hwnkha khe 1.5 kg o 100. Piyaj hwnkha khe kg o 100 taka ni 6 kg piyaj hwnkhe. Oro hwnkhe tok bwkachwi pai tubujak, obono tini horo songnai o tok bwkachwi no. Tok bwkachwi kwran khe songnai tini. Oro sudu bwkachwi se mang, kun bwkha bukhuk kwrwi sudu tok bwkachwi se mang obo.